Ko Tonga fonua monūʻia, he ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko e polokalama fika ʻuluaki ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ʻoku tau vakai ai ki he ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022, ʻa e ʻaho ne fehuʻia ai ʻe māmani pe ʻoku kei tētē nai ʻa e foʻi piliote ʻi honau palanete. Exploded, causing a tsunami to crash in to the islands of Tonga. Ko e taimi, ʻaho mo e taʻu naʻe mohu pole ʻi he tapupu mai ʻa e faingataʻa, tātāpuni hono kauʻāfonua ke maluʻi mei he Kōviti, kae fakafokifā hono ofongi ʻe Hunga Tonga Hunga Haʻapai ʻa e fonua mo e māmani ʻi he pā ʻa e moʻunga afi. What? ʻI ʻolunga ʻi. Man! ʻO ne fakatupunga ai ha peau kula mālohi ʻo hoko ke mole ai e moʻui, pea ne keina ai ha niʻihi ʻo e ngaahi matāfanga ʻo Tonga ʻEiki, Funga Fonua, ʻAtatā, pea lavea ai mo e niʻihi ʻo e ngaahi motu, ʻa Mango, Fonoi, Kotu, Nomuka, Tungua, Lifuka, mo e niʻihi ʻo e ʻotu lulunga. ʻOku ʻikai ko ha langaʻi mamahi, ka ke tau kaungā fakamoʻoni kotoa heni ki he ʻofa hulu, ʻofa taʻefilifilimānako ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki Tonga masiva. ʻOku tau fakafetaʻi ʻi heʻetau maʻu ha Tuʻi Maama, ʻoku ne ʻEiki ʻaki mo hono fonua ʻa Sihova. ʻA ia naʻe hoko ko e fakanonga, fakalotolahi, fakaivia, mo e tanumaki ʻa e tui ʻOtua hono kakai, ʻi haʻane tō folofola ki he fonua, ʻa Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻi he hili pē ʻa e tō ʻa e fakatamaki, ʻa e pā ʻa e moʻunga afi mo e hake ʻa e peau kula ʻi Tonga. Saame 36, veesi 5 mo e 7. ʻE Sihova, ʻoku ʻasi ʻi he ngaahi langi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Kuo aʻu ʻo fai moʻoni ki he ngaahi ʻaona. Hono ʻikai mahuʻinga hoʻo ʻofa, ʻe ʻOtua. Ko ia, ko e fānau ʻa e kakai ʻoku hūfanga ki he malu ʻo ho kapakau. Ko e Saame ia ʻo e ʻaho Tokonaki, ʻaho 15 Sānuali, 2022. Naʻe puna ai ʻa e moʻunga afi mei Hunga, pea ʻoku tuʻu laveangofua hotau fonua mei he ngaahi fakatamaki fakanatula. Ka ko e meʻa ʻa Tēvita, ko e sevāniti ʻa Sihova. Kamata foʻou mo Sihova, ko Sihova ʻa e hūfangaʻanga. Kuo tofanga ʻa e ʻOtu Tonga ki he faingatāmaki ʻo e tsunami, ʻo ʻauhia ai ʻa e ngaahi motu, pea mole ʻa e ngaahi nofoʻanga, ngoueʻanga, mo e koloa. ʻE ʻikai ke u lava ʻo fakahā atu ʻe siʻi ange fakatamaki fakanatula, ko e maumau ʻi he ʻātakai, mo e fehikitaki ʻo e nofo. ʻOku ʻi ai ʻa e pule aoniu ia ki natula. ʻOku fakaofo Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai. Ko e siʻi ʻa e moʻui kuo mole. Ka tau ongoʻi mo kaungā mamahi mo e tautonu, he ko e moʻui. ʻI he taimi tatau, ʻoku tau fehangahangai mo e pole foʻou. Ko e ngaahi vaka sōtia ʻoku fetuku ʻa e kakai mei he ʻotu motu. ʻOku uesia ʻa e ngaahi mīsini vaka ʻi he fanga kiʻi maka mei he moʻunga afi. ʻOku hā mai mei he kāinga ʻi he funga fonua ʻenau mahuʻingaʻia ange ʻi honau taulanga ʻi he malaʻe vakapuna. Pea ʻoku mahino pē ia, ko e fefolauʻaki ʻa e kakai, ko e fetuku holo ʻo e meʻangāue, pea mo e fefakatauʻaki. Pea ʻi he fanga kiʻi motu hangē ko Mango, Fonoifua mo Nomukeiki, kuo ʻauhia ke mole. Ko e fetuʻutaki, ʻoku fakafalala pē he meʻangāue ʻoku tau maʻu. ʻI he taimi ʻo e fakatamaki, ko e kakai ʻoku nau matuʻuaki ʻa e faingataʻa, ko e kakai ʻoku nau tuʻu fakataha. ʻOku ʻikai ko e lahi ʻo e ivi fakapaʻanga, pe ko e tokoni mei muli, ka ko e loto ʻo e kakai. Ko e fakakaukau moʻui, pea hiliō ʻa e tui ʻOtua. Pea hāsino ʻa e ʻofa, fetokoniʻaki, fakakātaki, pea anga mokomoko. ʻI he matafi ʻa e fuʻu loa ʻo e faingataʻa, ʻoku tau tuʻu kotoa pē ʻo ngāue. Ko hotau fonua mo e tupuʻanga. Ko koe pē mo au te tau ongoʻi hotau ʻapi. ʻOku ou fakamālō ki he fengāueʻaki ʻa e kakai ʻo e fonua, puleʻanga, mo e ngaahi kupu fekauʻaki, ko e siasi, ngaahi pisinisi, mo e ngaahi kautaha ʻoku ʻikai fakapuleʻanga. Ko ʻetau maʻuʻanga tala mei he ngaahi letiō fakalotofonua. ʻI he tokoni mo fakahaofi ʻo e kakai, pea tuʻu fakataha ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea te u fakaʻosi ʻaki ʻeku lea ʻa e fakalotolahi mei he himi 652 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e paletuʻa hotau ʻOtua, Tuʻi ʻo Langi, ʻoku fai mai mei muʻa. Faingatāmaki ʻa hono kakai, kae fokotuʻu ia ʻo tauhi ki ai. ʻE, te ne tauhi koe, ʻoua tālaka. ʻOka kuo ofi ke tō pē ho laʻā, ka lolotonga hoʻo fou he teleʻa, ko e toki ofi moʻoni pē ia. Ko au, Tupou Ono. ʻAho naʻe tō ai e peau kula, naʻe ʻai ke u lele mai ki moʻunga. Naʻa ku manatuʻi kui. Pau foki au ki ʻapi, naʻe ʻosi fakapapauʻi pē au ke u mate. Fakataha mo ʻeku kui. Pea u foki atu, kuku pē ʻeku kui. Matapā homau fale. ʻOsi ʻauha ai. Pea u holo ai pē au pea u fua ki holo. Pea ma ʻalu. Maʻu mai ki ʻAhamāmounga. Toe haʻu e peau hono ua. Pea u fua ai ʻo malele. Kaka ki he funga filita. Mahau. ʻE holoholo atu e peau. Pea ma toki holo. Holo mai ai he hala. Ma hake mai ki moʻunga. ʻOsi e taimi 5 ʻo e efiafi Tokonaki 15 ʻo Sānuali ʻo e 2022, kuo pā mai e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, kāpui e efu, ʻa ia naʻe puhi mei he moʻunga afi ʻa e funga ʻo e fonua. Pea hake mo e peau kula ʻi he konga ʻo e fonua. Mahuʻinga pē he taimi ni ʻetau tokanga, tautautefito kia kinautolu ko eni ʻi he hala. Naʻe ongona mei he ngaluʻea ʻi he Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻa e ngaahi fakatokanga ko e fakatamaki ʻoku hoko ki Tonga. Ko e taʻu naʻe mohu pole mo faingataʻa ki he puleʻanga foʻou ʻo e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku. Ko e hili pē ia ʻa hono fili mo fakafuakavaʻi e Kapineti, pea mei ai mo e pā ʻa e moʻunga afi, hake ʻa e peau kula, pea hoko mai mo e mafola ʻa e vailasi ʻo e Kōviti 19. Naʻe ʻikai tuku ha ivi, ka naʻa ne uki ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, pea ne takimuʻa ʻi hono tataki ʻa e ngaahi ngāue fakavavevave ke tokoni ki he kakai ʻo e fonua. Mālō pē fakatapu ʻosi aofaki. Ko e mahuʻinga pē he taimi ni ʻetau tokanga, tautautefito kia kinautolu ko eni ʻi he hala, ko e ʻuhinga pē naʻa accident. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku ou kei ʻi homau ʻapi pē mautolu, tatau pē mo e Tokoni Palēmia ʻi honau ʻapi. Kau foki ʻa e feituʻu ko eni Mataika Halaleva. ʻE feituʻu ʻoku hao ʻi he talanoa ko ē ki he tsunami. ʻA ia ko e kole pē ki he kakai, ʻo kapau ki he feituʻu ko eni, pea ke nofo pē he feituʻu ko eni he ko eni mau kei heni pē, kapau kuo faingamālie ke mou toki afe mai. Ka ko e mahuʻinga ʻaupito ia he taimi ni ke tau kiʻi keep calm pē, mo tau kiʻi nonga pē, he ʻoku tuʻunga fakafiemālie pē he taimi ni, ʻa e tau pehē ko e lau ko ē ki he hake ʻa e tahi. Ko e fanga kiʻi hake ko eni e tahi ko eni ʻoku fakaʻasi atu ʻi he ngaahi mītia kehekehe. Ko ʻenau haʻu pē ʻanautolu ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai e high tide pea naʻe kiʻi māʻolunga e inundate pe ko e haʻu ko ē ʻa e tahi. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ai ʻoku ʻi ai ha fakatamaki ai. ʻE, ʻosi mahino pē ʻoku aʻu mai ke tau pehē ki he polisi, ʻoku aʻu mai ki he kauli. Ka ko e aʻu mai pē hangē pē ko eni ʻoku, hangē pē ko ha ʻuha lahi. Ko ia ʻoua ko e ka ʻuhinga eni ke tau manavahē ai mo kāinga Tonga he taimi pē ni, ko e ʻuhinga naʻe toe lahi ange palopalema ʻi he fefonongaʻaki holo. Fekauʻaki pea mo e mate ko eni ʻa e ʻuhila, ko e ʻuhinga lahi pē ia ko e efu ko eni, naʻe tō ko eni mei he moʻunga afi, naʻa ne hanga ʻo uesia ʻa e ngaahi transformer. ʻA ia ʻo lava ʻo sōti ʻa e ngaahi transformer ni, ʻo ʻikai leva ke lava ko eni ʻo moʻui ai, pea naʻe fiemaʻu leva ke tāmateʻi leva e ʻuhila kae toki fai hano ngaohi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko ha ʻuhinga kehe, ka ko e ʻuhinga pē ko e efu ko eni naʻe haʻu mei he moʻunga afi. Naʻa ne uesia paupau ke tāmateʻi, ko e ʻuhinga pē ka toki ngaohi fakalelei, mo toki ʻai fakalelei ʻa e ngaahi transformer ko eni kimuʻa pea toki fakamoʻui. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke ʻiloʻi, ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku peau pe ko ha toe meʻa kehe. Ka ko e ʻuhinga pē, ʻoku mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi, naʻe tuʻu pē ha vela ha ngaahi uaea ʻuhila, ngaahi transformer, pea ko e fakamatala fakamuimui taha ia ko ē naʻe ʻomai mei he tafaʻaki ʻuhila. Naʻe mahuʻinga pē foki ki he efu, tautefito kinautolu ko eni ʻoku nau lele holo he hala. Ke ʻoua ʻe ngāueʻaki ʻa e uaipā mo e vai, he ʻalu leva e efu ia pelepela pea faingataʻa ange ʻa e sio au. ʻO tafitafiʻi pē he ko e efu pē ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke mou tokanga he fefonongaʻaki he hala, pea mou fanongo ki he ngaahi fakamatala, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lele holo e polisi mo e tāmate afi, ʻo feinga ke tokoni ki he ngaahi fefonongaʻaki holo, ʻo ʻuhinga pē ke ʻoua toe uesia, ʻoua hoko ai ha ngaahi fakatamaki. Fakafiefia ia faingamālie ko eni ke tau talanoa ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. ʻA ia ko e ʻaho Tokonaki foki ia, pea ko e efiafi Tokonaki ia naʻe ʻi ai e kāingalotu naʻa nau ō ange ʻo fai ʻemau failotu. Pea pā ko ē ʻa e meʻa, naʻe kamata naʻa mau pehē ko ha mana, ka naʻe kehe ia he naʻe ngalulu e fale mo. ʻA ia mahino ko e, ʻi ai leva e fakakaukau ko e ʻuhinga ko e moʻunga afi. Ka naʻe fakavavevave leva ʻosi mai e failotu mo e meʻa. ʻAi miniti pē meʻa ia ko ē pea fakapoʻuli e haʻu ko ē ʻa e efu ko eni mei he moʻunga afi. ʻA ia ko e meʻa lahi ko ē naʻe fai ki ai e fakakaukau he taimi ko ia. Ko e taʻekakato ko ē fakamatala ʻoku maʻu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Mahino pē ko e moʻunga afi, ka naʻe ʻikai ke mahino, ʻikai ke maʻu mai e fakamatala he taimi ko ia pe ko e hā e lahi ʻo e maumau ʻoku hoko, ko e hā e lahi ʻa e ngaahi kolo, pe ngaahi motu ʻoku hoko. ʻA ia ko e lahi e taimi ia ʻi he momeniti ko eni naʻe nofo fai, ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha fakakaukau ki he tau pehē ke manavahē ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ka ko e fakakaukau ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni, pea mo fakakaukau ai ko e hā e meʻa ʻe fai ke fai ha tokonia ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻa kinautolu ko ē ʻoku uesia ko eni ʻi he tau pehē, naʻe teʻeki foki ʻilo he taimi ia ko ē ʻoku ʻi ai e tsunami. Ka ko e ʻaho 15 ko e ʻosi e uike ua ia mei hono fakanofo mautolu ko ē ʻo hoko ko ē ko e puleʻanga foʻou ko eni ko ē lele mai. Pea pā ko eni e moʻunga afi pea mo e tsunami mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko he ʻaho 15. Naʻe fai ai leva ʻa e fakakaukau ko eni ke fai tokoni mo e vala meʻa pehē. ʻI he uike ʻe ua ko eni, ʻo tō ai e tau fakafakafa ʻi hotau fonua ni. ʻO ne uesia ai ʻa Tonga kotoa. Tatau pē kiate kitautolu heni, mo kinautolu ʻi he ʻotu muli. ʻOku toki kamata eni ke matala mai kiate kitautolu ʻa hono lahi ʻa e fakatamaki naʻe hoko. He ʻoku fakafuofua ʻe kinautolu taukei mo e faʻahinga fakaevaha pehē ni, ʻoku tuʻo taha ʻene hoko ʻi ha taʻu ʻe afe. Pea ko hono mālohi, ʻoku 500 ia ʻi he pomu ʻātomi naʻe lī ʻi he Tau Lahi hono ua ʻa māmani. Ko hono taʻau ʻo e fakatamaki pehē ni, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa moʻui ʻe haofaki pe moʻui. Ka koeʻuhi ʻoku tau kei moʻui, neongo e maluʻaki mai ʻa mate, ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi, pea ʻoku ou talaloto fakataha mo e punake. Neongo pē e maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falala. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, ke Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liuʻai. mau tafoki ai ko e pā ʻuluaki ange ia ko ē naʻa mau ʻuluaki fanongo ki ai. Taimi ko eni ʻoku ʻikai ke te toe loko ongoʻi kita ha meʻa. ʻOsi fakakaukau kita ia ko e fuʻu noa pē kita ia he meʻa ko hoto telinga. ʻOku fakaʻohovale, teʻeki ke te fanongo kita ha meʻa pē. Mau lele leva. Mau lele ka ko e mau fakatau maku ke ō ki fē ia. ʻIkai ke ʻilo pe ko e toe lele ka ko e lele ki fē. Talamai ʻe hoku hoa ke mau lele ki ʻuta. Mau ʻosi fakahauhau atu ki he matapā ʻulufonua, ʻa e matapā fonua, fakangata ko eni ko e fonua mei loto kolo. ʻIkai ke u fie lele naʻe kiʻi taʻahine naʻe kau ia he kau ʻalu. Mo ma fakatokangaʻi atu e kakai kuo nau matua mai he loto fonua. Fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito. ʻOsi fakakaukau pē kita ia ko e ʻaho fakamui ai pē. Lolotonga eni ne ʻi ai mo e tokanga mei he ʻEiki Minisitā Moʻui pea mo ʻene Potungāue, Toketā Saia Piukala, ki he ngaahi uesia ʻe hoko mei he kāpui ʻe he fua e funga ʻo e fonua, kae tautefito ki he ngaahi maʻuʻanga vai. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu pē au ki he kakai fonua, ke ʻoua muʻa ʻe tukuange e fānau iiki ke nau hū ki tuʻa pongipongi, mahuʻinga pē ke tuku nautolu ʻi fale. Kae fai hano assess fakalelei, he ʻikai ke fuʻu mahuʻinga kia kinautolu te nau lele pē ki tuʻa. Ka ʻoku hangē pē ko e fakatokanga naʻe ʻoatu ʻe he Potungāue Moʻui ʻanenai ange. Mahuʻinga ʻaupito ke tui e mask, pea ko e ʻuhinga pē ʻe uesia e halanga mānava, halanga meʻatokoni, pea mo e kili ʻe lava ke veli, ʻe lava ke ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe hoko ki ai, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito, Viola. Ko e ngaahi sima vai, neongo naʻe toʻo e fakatali, ka ʻoku tau tui pē ʻoku ʻikai ke tuʻunga malu ʻaupito e ngaahi sima vai ia ke fai ha inu mei ai. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga lelei ia ʻa hono fakaʻatā ki he ngaahi falekoloa ke fakatau e vai ʻoku maʻa. Pea mei he ngaahi falekoloa ko ia ʻe fakaava pea mei he 8 ki he 2 ʻapongipongi. Ke maʻu he kakai e fonua ha vai ʻoku maʻa. Manatuʻi foki Viola naʻe toki hoko e meʻa ia ko eni ko e efiafi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mateuteu ki he meʻa ko eni ʻoku hoko he taimi ni. Ka ʻoku ou tui ʻe toe faingamālie ange ʻa e Potungāue ki hano assess fakalelei e tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻO aʻu ki ai ʻa e meʻa ko eni moʻunga afi, pea mahino mai pē ngaahi fakamatala, ʻoku kei longomoʻui pē moʻunga afi ia. Ko ʻeku hanga ke tuku ʻo lele. Haʻu ʻo puke nima ʻeku faʻē ʻo. Hū atu fale ʻo puke nima ʻeku faʻē ʻo mai. Haʻu. Teʻeki ke ma aʻu mai ko ʻeku aʻu mai pē ko e matapā ki tuʻa. Ko e aʻu mai e fuʻu peau ʻo ʻave au mataki taha mana mo faʻē. Haʻu ʻo peau hono ua. Fai kehekehe ʻosi ai pē. Mo ʻeku faʻē ʻoku ʻikai pē ke ma toe fesiofaki. ʻO aʻu ai pē ki he pongipongi. Toki maʻu ai faʻē. Naʻe toki maʻu pē ʻa e faʻē ko eni he pongipongi Sāpate. Mahalo ko e laine 9 ʻi loto vai. ʻOku piki pē he fuʻu fā. Siʻi tangutangutu pē he fuʻu fā ʻo tuʻu pē ʻo pikipiki pē ai. Pea siʻi ʻalu atu e kau kumi ʻo toki maʻu ʻa e faʻē ko eni ʻo toki ʻomai. ʻOfa lahi atu. ʻI he tō ʻa e faingataʻa ki he fonua, naʻe mole ai ʻa e ʻamanaki ʻi he kāinga Tonga kotoa nofo ʻi he ngaahi fonua muli. Ne motuhia foki ʻa e fetuʻutaki, pea ʻikai mahino kia nautolu ko e hā hotau tūkunga. ʻO aʻu pē ki he Taʻahine Pilinisesi, Lātūfuipeka Halaevalu-Mataʻaho, ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia. Ko e ongo tatau pē naʻa ne maʻu, tapuange mo ia, he ʻoku tau kei tangata pē. Ko e taimi naʻe hoko ai e fakatamaki, Naʻa ku lolotonga telefoni mai ki Tonga ni ki homau ʻapi, ne nau ʻi kolo. Ke nau feinga hake ki vila, naʻa meʻa mai Taʻahine Kuini mo e Pilinisesi Pule ki ai, ʻoku teʻeki ke nau aʻu hake ki vila. Ko e taimi foki ko ia ne kiʻi fihi ʻenau fakakaukau, koeʻuhi ne nau fakahā mai kuo tala letiō ke nau takitaha nofo maʻu ʻi fale, ko e tō ʻa e efu mo e makamaka mei he moʻunga afi. ʻI he taimi tatau, ne toe tala foki ke nau feinga atu ki loto fonua koeʻuhi ko e peau kula. Pea ko ʻeku feinga mai ke fakamanatu mai kia kinautolu ʻe kiu e hala he ʻalu ki vila, ke nau takitaha fakavave feinga hake mo honau ngaahi fāmili ki vila. ʻA ia ʻoku lele fakataha pē ʻa e text mo e talanoa, mo e loʻimata, mo e motu mai ʻa e fetuʻutaki. ʻIkai ke te toe ʻilo ko e hā e meʻa ke fai, ko e tangutu pē mo e puha tissue mo e ina vai ʻo fanongo ki he lotu seini. Ne ʻikai pē ke toe hifo ha te maʻu meʻatokoni mei he ʻaho ko ia. Noa pē meʻatokoni ia ʻe maʻu, ko e kei nofo he fakakaukau mo e lotu ki Tonga ni. Pea lele hake ai ngaahi fakakaukau kehekehe. Te fakakaukau mai ki Heilala Tangitangi, ki Vila, ki Palasi, ki Vaiola. Pea pe ʻoku nau māfana, nau mākona, pe ʻoku ʻi ai ha vai inu. ʻOku ʻikai ke u toe ʻilo foki au ko e hā haʻaku tali ki he fehuʻi mai ʻa Tāufaʻāhau, Halaevalu Mataʻaho mo Nanasipauʻu pe ʻoku fēfē ʻena ʻafifio. Ne iku pē ʻo fakahā ange, tau lotu pē ki ha ʻaho te tau ongona mai ai honau leʻo. ʻEfi pē kiʻi tamasiʻi ʻoku tangi he sio ki he lele ʻa e kakai. Ko e meʻa ko ē naʻa ku manatuʻi, naʻa ku tupenu hulohulu ai. Ke u vete hoku tupenu, haʻi hono kiʻi kongaloto. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻave he peau. Ko e sio te u faingamālie pē ke u lava puke he tupenu naʻa ku tui. Mahalo ko e meʻa ko eni, ʻe ʻikai toe ngalo he moʻui. Ko e ʻuhinga ko e sio ki he fānau. Taumaiā naʻe hoko mai meʻa, ʻoku ʻi heni e hoa ʻoku nau ʻi ʻuta. Taimi naʻa ku lele ai, naʻa ku lele pē mo pehē ʻEiki, ʻomai pē homau feʻunga. Ka ko e taimi ni, ʻe anga mau nofo he taimi ni, ko ʻene kiʻi pā pē ha meʻa kuo ʻosi lele ʻeku ongo kiʻi uaea. Naʻe mahuʻinga foki ki he kau fakafofonga fakatipilōmētika mei tuʻapuleʻanga ʻa e moʻui ʻo ʻenau kau ngāue ʻi he hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e faingataʻa. Pea pehē pē ki he kakai honau ngaahi fonua, ʻa ē ʻoku nau lolotonga ʻi Tonga ni ʻi he taimi ko ia. Naʻe ʻi ai honau niʻihi, ko e toki kamata pē ia ʻenau fua fatongia ko e kau fakafofonga mei honau ngaahi puleʻanga ʻi Tonga ni. ʻA ia ne nau fakamatala ai ki he meʻa naʻe hoko kia nautolu, honau ngaahi fatongia ʻi he efiafi ne pā ai ʻa e moʻunga afi pea hake ai ʻa e peau kula ʻi Tonga ni, pea mo e anga ʻo ʻenau vakai atu ki ai. Mei he ʻAmipasitoa Siaina, Zhao Xiaolin. ʻAmipasitoa Siapani, Munenaka Kensaku. Talafekau Lahi Leʻoleʻo ʻa Nuʻusila he taimi ne hoko ai ʻa e faingataʻa, Peter Lund. Captain Jeff Bright, mei he Vaʻa Fakakautau ʻa Nuʻusila. Yes, January 15th, 2022. Ko ia, ko e ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022, ko e ʻaho fakangalongataʻa ia kiate au mo ʻeku moʻui. Ko e ʻaho ko ia ʻi he houa hoʻatā efiafi, naʻa ku ʻi he ʻōfisi fakaʻamipasitoa pē. Pea ʻi ha ngaahi miniti siʻi ʻosi ʻa e 5 efiafi, naʻa ku fanongo ai ki he ngaahi ongo, ʻa ia ko e ngaahi ongo ko eni hangē nai ha fakapā ʻone mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻI he taimi tatau pē, naʻa ku ongoʻi ʻa e mofuike. Ko e kiʻi mofuike eni naʻe vaivai pē ʻa hono mālohi. Pea ʻi he taimi ko ia, naʻa ku pehē pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Naʻa ku mavahe mai leva mei he ʻōfisi fakaʻamipasitoa, ʻo aʻu tonu mai ki he ʻēlia ko eni ki tahi. ʻI heʻeku aʻu mai ki ai, naʻe tokolahi ʻa e kakai naʻa nau ʻi ai. Lolotonga ʻenau vakai tonu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tahi, naʻe hangē ia naʻe maʻanu hake ha ngaahi naunau ia mei he tahi ki he ʻatā. Ko e ngaahi naunau ko eni naʻe lanu hinehina, pea ne lanu ʻuliʻuli ia ʻi he taimi naʻe tō ai ki tahi. Ko e taha eni ʻi he toki fakatamaki fakanatula, naʻe makehe atu ʻa hono natula. ʻI he anga ʻo ʻeku vakai, pea ko ʻeku toki vakai tonu eni ki ai. ʻI he taimi naʻe kamata ke puhi hake ai ʻa e ngaahi naunau ki he ʻatā, naʻa mau fakatokangaʻi leva ko e moʻunga afi ʻoku pā, koeʻuhi ko e kaveinga ia naʻe talanoaʻi ʻe he kakai ʻo e fonua ʻi he ngaahi ʻaho siʻi mei ai. ʻI he taimi naʻe kei liuanga ai ʻa natula, naʻa mau kei ʻi tahi pē. Lolotonga ʻemau ʻi ai, fokifā pē, naʻa mau fakatokangaʻi atu ʻa e ngaahi kaupeau kuo ʻata mai mei he loloto. Naʻa mau ongoʻi manavahē, koeʻuhi kuo mau ʻosi ʻiloʻi fakapapau he taimi ko ia, ko e peau kula eni ʻe hake. Lolotonga ko ia naʻe kamata ke fakapōpōʻuli ʻa e langi, pea kamata ʻa e lele feholaki ʻa e kakai. ʻOku ou kei manatu lelei pē ki he meʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko ia, ʻi heʻeku foki ki he ʻōfisi fakaʻamipasitoa. Naʻa ku foki ki ai fakataha mo e kau ngāue, pea naʻa mau feinga homau lelei taha ke fai ha meʻa te mau ala fai ke maluʻi ʻa e ʻōfisi, ka naʻe mahino ko e taimi ko ia, naʻe ʻikai malava ia koeʻuhi ko e tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻa e peau, ka naʻa mau feinga ke fai ha meʻa. Lolotonga ko ia kuo ʻosi aʻu mai ʻa e tahi ia ki he ʻōfisi, pea ʻalu hake ʻa hono māʻolunga ki homau tui. Naʻe fuʻu vave ʻaupito ʻa e meʻa naʻe hoko. Ko au ʻi he taimi ko ia, naʻa ku feinga lahi ke u nonga pē, koeʻuhi ko ʻeku vakai atu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e kau ngāue, naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi manavasiʻi, pea ʻi heʻeku ʻiloʻi ia, naʻa ku toe ala atu ʻo feinga ke fakanonga kinautolu. Lolotonga ʻenau ʻi he vai, naʻe kamata ke u ongoʻi ʻoku ʻikai ke toe ʻalu hake ʻa e māʻolunga ʻo e tahi, ka naʻe fuʻu vave ʻa e fakapōpōʻuli ʻa e langi, pea ko e efu mei he moʻunga afi naʻe tō hifo ʻo hangē ha ʻuha maka. Ko e talu ʻemau tupu, mo e teʻeki ai ke mau feʻao mo ha faingataʻa peheni ʻi heʻemau moʻui. Pea ko au, naʻe ʻikai ke u tui ʻe aʻu ki ha ʻaho pehē. Naʻa ku toki malava ʻo mohe kuo tuʻuapō, koeʻuhi naʻe feinga lahi ʻa hoku kaungā ngāue ke fakapapauʻi ʻoku toka mālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻōfisi, pehē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kakai Siaina ʻa ē ʻoku nau nofo ʻi Tonga ni. ʻI he ʻaho pē ʻe taha naʻa ku vakai tonu ki he liliu ʻoku hoko ki he fonua fakaʻofoʻofa ni, ʻa e liliu mei he lanu mata maʻuiʻui ʻa e funga ʻo e fonua ki he lanu fakapōpōʻuli, pea ko e lanu ʻo e ʻātakai naʻa ne fakamanatu mai kiate au ʻa e lanu ʻo e toafa mōmoa mo lala ʻo ʻAfilika. ʻI hoku lakanga ko e ʻamipasitoa ʻa Siaina ki Tonga ni, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi manatu melie ki Tonga ni, ka ko e tālunga mo e ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022, ko e tā ia ʻoku ongo, pea kuo tongi ia ki heʻeku manatu, heʻikai ke ngalo, koeʻuhi ko e fakaevaha naʻe hoko. Te u pehē ko e ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022, ko e taha ia ʻi he ngaahi aʻusia kuo ne huluʻi mai ʻa e vahaʻa taimi ʻoku ou hoko ai ko e ʻamipasitoa ʻa Siaina ki Tonga ni. Ko hoku hingoa ko Selevaiake Masi-Moimoi, pea ʻoku ou taʻu 10 eni, pea ʻoku ou nofo ʻi Fonoifua. Ko e meʻa naʻa ku sio ki ai he moʻunga afi, ko e tapa ʻoila, pea mo e kohu. Ko ʻene pā e moʻunga afi, pea u lele mai ki ʻapi, pea haʻu faʻē ʻo ui mai au. Pea ke u ʻalu ange ki homau ʻapi, pea u lele, pea ko ʻene kiʻi longo pē, pea u lele ki homau ʻapi. Pea haʻu leva ʻo taki ʻa e niʻihi ʻo tahi Fonoifua. Pea haʻu leva ʻo ui mai ke mau ʻalu ange, ke mau ʻalu ange ki ʻapi, ko e peau lahi hake. Pea mau lele mai leva ki ʻapi. Pea ko ʻemau sio ke haʻu ko e peau. ʻOku ʻikai ke haʻu angatonu ka ʻoku haʻu fakatafaʻaki. Mau ko e peau pea pehē mai ke mau ʻalu ki moʻunga, pea mau lele ki moʻunga, pea ki fale pē tuʻa naʻe ʻikai ke mau hao pea toe hoko, pea mau mohe pē ʻo hao pea ko e ʻaho pē pea mau hao leva, pea mau hifo mai leva, kumi mau meʻa pē ʻoku kei tuʻu pē homau fale pea mau haʻu ʻo ʻikai ʻi ai ha fale ʻe tuʻu, ko e fale pē ʻe tolu, ko e fale, ko e ʻapi siasi pē pea mo e ʻapiako, pea mo e ʻapi ko ē ʻa e faiako, pea mo e ʻapiako. ʻI he ʻaho 15 ʻo Sānuali, naʻa ku ʻi hoku ʻapi nofoʻanga pē ʻi ʻAnanā. Pea fakafokifā pē, naʻa ku ongoʻi ʻa e pā longoaʻa. Naʻe fuʻu ongo leʻo lahi fakataha mo ʻeku ongoʻi ʻa e kamata ke ngalulu ʻa e fonua. Neongo ko Siapani ko e fonua ʻoku nau anga maheni ko e ngalulu ʻa e fonua koeʻuhi ko e mofuike. Pea ko e mofuike ia ki he kakai Siapani ʻoku mau ʻosi anga maheni mo ia. ʻI he taimi ngāue, ka ʻi ai ha kiʻi ngalulu, he ʻikai ke mau fuʻu tokanga ki ai, koeʻuhi ʻoku toutou hoko, pea mau pehē loto pē, ʻio, tā ko e mofuike pē. Kaekehe, ko e ʻaho ko ia, naʻa ku ongoʻi ʻa ʻene ngalulu, pea u pehē, ʻio, tā ko e mofuike, ka ʻoku ʻikai, ko e foʻi māmani ia ʻoku ngalulu, pea u fifili pe ko e hā koā. ʻIkai ke fuoloa mei ai, naʻe kamata ke hokohoko mai ʻa e ongona mai ʻo e pā hokohoko ʻa e moʻunga afi. Ko e taimi kotoa naʻe pā ai, naʻa ku ongoʻi ʻe au ʻa ʻene ngalulu, pea u pehē ʻoku ʻikai ko e foʻi māmani ia. Ko e langi naʻe ngalulu mo ia. Ko ʻeku toki aʻusia ia ha meʻa pehē ʻi heʻeku moʻui. Ko e taimi ko ia naʻe ʻosi mahino ko e faingataʻa ʻoku ou vakai tonu pē ki ai. Ko ʻeku fuofua ongo ia ʻo fekauʻaki mo e fakatamaki fakaenatula. Naʻa ku fetuʻutaki ki heʻeku kau ngāue ke nau ngāueʻaki ʻa e fale pangikē fakafonua ʻa Tonga, he ko e fale ʻoku māʻolunga, pea naʻe fetukutuku kotoa ki ai ʻa e kau ngāue kimuʻa pea toki fakapōpōʻuli ʻa e langi, pea tō hifo mo e ʻuha ʻe fū. ʻI heʻeku ʻuluaki taʻu ua ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi manatu melie ki ai, pehē ki heʻeku ngaahi aʻusia he ʻikai ke toe ngalo. Ko e vā ngāue mo ʻeku kau ngāue, pehē ki he puleʻanga, pehē ki he kakai Tonga. ʻOku fakamāfana maʻu pē ʻa e fengāueʻaki vāofi ia mo e kakai, pea neongo ko e ʻuluaki taʻu ʻe taha naʻe fakataputapui ia koeʻuhi ko e Kōviti-19, naʻe ʻikai te u mamahi au ai, ka naʻa ku fiefia ai, pea ʻoku ou ʻamanaki lelei pē ki he taʻu foʻou ni mo ha ngaahi lelei te tau taʻimālie ai. Memory. I have a very good experience. Talu ʻemau tupu hake, teʻeki ai ke mau sio mautolu ha meʻa pehē kuo hoko mai ki homau toʻutangata. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻofa mo e tauhi kuo fai. ʻOku ʻikai tokanga ki he veve, ko e moʻui pē ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke toe fai ha tokanga ki ha meʻa. Mālō pē ke takitaha foki mai ki hono kiʻi ʻapi, meʻa ko ē ʻoku toe, lava ke feingaʻi ke mātuʻu, ke fakamaʻa atu, ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku mau foki mai mei he ngaahi ʻapi ʻoku mau ō kumi hūfanga ki ai, ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi meʻa ke mau fokoutua ai. Ko e taimi ko ē naʻa ku fanongo ai ko ē ki he pā ko ē ʻuʻulu ʻa e moʻunga afi, ko e meʻa pē naʻe taupotu mai ki hoku ʻatamai ke u hola. Pea naʻa ku ʻosi hanga pē ʻo faʻo e kiʻi meʻakai fakafeʻunga ki he houa 72, pea mo e kiʻi vala feʻunga pē mo hoku hoa, he pāka lava, pea mo e kiʻi foha tokotaha. Naʻe ʻalu ia ʻo ngāue, ka ko ʻene fanongo pē ki he palopalema pea foki mai. Kuo ʻosi e kakai he ō ke ma hola ʻo kumi hūfanga. On that Saturday afternoon at 5:30, ʻI he hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho Tokonaki, taimi 5:30, naʻa ku fakaʻuli ai ki he matātahi Haʻatafu, ko ʻeku ʻalu ke ʻomai ʻa e meʻatokoni. Pea naʻa ku aʻu atu ai ki he matātahi Haʻatafu ʻo vakai ki he tahi ʻoku kamata ke houhou. Naʻe talamai ʻe he kakai ʻi he matātahi ko ʻenau fakatokanga mai ʻoku tonu ke u mavahe mai ʻi he vave taha. Naʻa ku heka fakavave leva ki heʻeku meʻalele, ko ʻeku aʻu hake pē kuo kamata ke hake mai ʻa e ʻuluaki peau ia. Ko e taimi ko eni ʻoku ʻosi kamata ke hake ʻuta ʻa e peau, ka naʻe teʻeki ke pā ʻa e moʻunga afi ia. ʻI heʻene pehē naʻe ʻosi kamata ʻa ʻeku fakaʻuli foki mai ʻaʻaku, ka ʻoku ou manatuʻi lelei pē naʻa ku toe sio ki mui ʻo vakai tonu ai ki he tahi ʻi he taimi naʻe hake ai ki ʻuta. ʻI he taimi naʻa ku fakaʻuli foki ai ki Nukuʻalofa, ko e taimi ia naʻe pā ai ʻa e moʻunga afi, pea kamata ke ʻuhaefu. Ko hono moʻoni naʻe fakailifia. Lolotonga ʻa ʻeku ʻi loto ʻi he meʻalele, naʻe ʻikai haʻaku ʻilo pe ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku hoko. Ka naʻe hoko atu pē ʻa ʻeku fakaʻuli, pea ʻikai maʻu au ʻe he peau kula ʻi he hala. Ko e hala naʻe fuʻu femoʻuekina, pea naʻe fakaloloma ʻi he vakai ki he langi kuo lanu ʻuliʻuli ia, pea ko e efu naʻe kamata ʻa ʻene ʻuha hifo. Naʻa ku ʻalu leva ki he nofoʻanga ʻoku ngāueʻaki ko e ungaʻanga maʻa e kakai ʻo Nuʻusila, ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha fakaetamaki fakaenatula. Ka ʻi he taimi ko ia, naʻe ʻi he kakai ʻe toko 80 naʻa nau ʻi he feituʻu ni, ko e unga fakataimi pē, koeʻuhi ko e taha eni ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku māʻolunga taha ʻi Tongatapu ni, pea naʻe kau ki he niʻihi ko eni ʻo e kolo, ko e kau ngāue pehē ki he ngaahi maheni. Kae kehe naʻa mau ʻi ai pē ʻi he efiafi ko ia, mo e teʻeki ke mahino pe ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku hoko. Ka ʻi he taimi naʻa mau fakataha ai, ko e ongo naʻa mau maʻu, hangē naʻa mau ongoʻi fiemālie mo kiʻi malu ʻi heʻemau fakataha atu ki he feituʻu pē ʻe taha, neongo ʻoku teʻeki ke mahino pe ko e hā ʻa e fakatamaki. Naʻa mau ngāueʻaki ʻa e ngaahi telefoni ngāue, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha telefoni toʻotoʻo ia, ka naʻe malava ke fai ʻa e fetuʻutaki mo e niʻihi ʻo e kau ngāue. Kae kehe, naʻa mau ofo hake ʻi he pongipongi ʻo ʻilo ai ko Tongatapu ni kuo kāpui ʻe he efu mei he moʻunga afi, pea ʻikai lava ke fetuʻutaki, kae mālō ko e ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻoku ʻi ai ʻa e tisi satelaite ai ki he potungāue ki muli mo e fefakatauʻaki, pea naʻe malava ʻe he satelaite ko eni ʻo fehokotaki kimautolu ki tuʻapuleʻanga. Naʻe malava ke fai ʻa e fetuʻutaki ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fakatamaki mo e ngāue tokoni. Naʻe malava ʻe he satelaite ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi telefoni fakasatelaite ki he fetuʻutaki mo māmani. Ko e ʻaho Sāpate naʻa ku fakaʻekeʻeke ai mo e letiō mo e televīsone ʻa Nuʻusila ʻi he ongoongo efiafi, ʻi he mahino naʻe tokolahi ʻa e kakai ʻi Nuʻusila naʻa nau hohaʻa mai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ni, pea naʻa ku ngāueʻaki ʻa e faingamālie ko ia ke lipooti ʻa e tuʻunga lolotonga naʻe aʻu ki ai ʻa Tonga ni. Taimi ko ē naʻe hoko mai e meʻa, naʻe teʻeki ke hake mai pē au. Ka naʻe ʻuluaki pā mai ko ē, ʻuluaki pā mai ko ē meʻa. Naʻe ʻi ai e teteki, pea u pehē pē au ko ha mana. Pea ko ʻene pā tuʻo ua, ngalulu homau kiʻi fale. Pea mo e ʻasi mai ʻeku fānau, ʻasi mai ʻeku fānau, ʻikai ke hene ʻemau meʻalele, lolotonga ʻalu ʻemau meʻalele. Suto noaʻia pē he hala, mo e haʻu e meʻalele ko hoku tuongaʻane, fakaheka au ia, ka naʻa ku toki suto ange nautolu ia. Mau feinga ko ia, ʻo aʻu ki Havelu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe lava fai ha sio ia ʻi he sioʻata. Kuo mapuni foki ia he efu. Pea mau nofo ia ai ʻo fufulu ai ʻemau veni, pea mau feinga leva ki Vila. Mau fakatahataha leva kātoa homau fāmili ki Vila. Fanga tuongaʻane ko e fanga tokoua mo e meʻa mau kātoa ki Vila, takitaha nofo pē ʻi heʻene loto meʻalele. Ko e taimi fakaloloma eni ki Tonga, he naʻa tau nofo ko hono leʻohi hotau kauʻāfonua mei he Kōviti 19. Ko e efiafi naʻe nonga, tafitonga ʻa e langi, ʻo hangē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Minisitā Moʻui, Toketā Saia Piukala, kae fakafokifā ʻa e ngalulu ʻa e funga ʻo e fonua, ʻi he pā ʻa e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pea mo e hake ʻa e peau kula. Teʻeki ke hoko ha meʻa pehē, pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene kei tauhi ʻa Tonga, ʻo tau aʻusia e taʻu kakato ʻe taha ʻo e tō e ngaahi faingataʻa ko eni. Mahino ʻaupito pē foki hono tātāpuni e kau ʻaʻafonua ia ki he feinga foki ʻa e puleʻanga ke maluʻi e kakai e fonua pea mei he tō mai ʻa e Kōviti. Pea ko e ʻaho 15 pē eni ʻo Sānuali kuo pā ko ē Moʻunga Afi, pea hake pea mo e peau kula. Pea ko e toe fakaloloma taha ko e tō ko ia ʻa e efu ki he funga e fonua. Pea ko ha kiʻi efu siʻi, ko e efu fakamanavahē lahi naʻe fakamoʻoni pē ki ai e kakai e fonua. ʻE Viola, te u talanoa pē ki he lolotonga pē mafatukituki e Potungāue he feinga ʻe hū maluʻi mo feingaʻi ke maluʻi e kakai e fonua mei he Kōviti. Fokoutua fakamāmani lahi ʻa e toʻu mahaki fakaʻauha ia ko ia naʻe lau miliona e kakai naʻe puke, pea lau miliona mo e kakai naʻa nau mate. Ko e tō ko ē Moʻunga Afi pea mo e tsunami naʻe fakaloloma ʻaupito. Pea lolotonga pē efiafi ko ia ʻetau fakaongoongo pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko, kuo tō hifo e fuʻu ʻuha efu fakaʻuliʻuli. Mahalo naʻa ke manatuʻi pē he pō ko ia ʻi he kei moʻui ko ē letiō, neongo naʻe mate ngaahi fetuʻutaki mo tuʻapuleʻanga. Ka naʻe kau e polokalama letiō mo e toutou meʻa mai Palēmia mo e Tokoni Palēmia he letiō ke fakalotolahi ki he kakai e fonua. Ko ʻeku nofo he pō ko ia, ko e main concern ʻaku ia e maʻuʻanga vai inu ʻa e kakai e fonua. Mahalo naʻe taha pē ʻeku feinga atu ʻo aʻu atu ki he letiō ke faleʻi ki he kakai ke ʻoua te nau ala leva ki he vai, kae leva ke fai ha fekumi he ko e meʻa foʻou eni ia ʻa e hoko e meʻa ko eni. Neongo foki e mate ʻinitaneti ka naʻe ʻi ai pē ʻū textbook ʻo lau ē ke teʻeki ke tau aʻusia. Pea naʻe ʻi ai e fakanonga ʻo mahino mai ko e ngaahi crystals, particles ko ē pea mei he efu, ʻoku ʻikai ke mix ia mo e vai ke ne fakatupu ha fakatuʻutāmaki. Pea tupunga ai pē hono advice kakai ke haka hangē pē ko e ngaahi. Ka ko hono fakakātoa Viola, tau fakakaukau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko, ha toʻu mahaki ka naʻe ʻikai ke ʻi ai. Ko e manatuʻi lelei pē ko e hoko e meʻa ni mau ʻi he fakanofo minisitā ko ia 17 ʻi Haveluliku. ʻAho naʻe fakaʻofoʻofa, ʻaho naʻe langimālie, ka ʻikai ke ʻamanaki ha taha ia ki natula ʻe hoko ia ko e fakaloloma ki Tonga. Mole ai e ngaahi moʻui. Ka ko ʻeku fakatalanoa pē ʻe Viola, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. He tau toki fakatokangaʻi hake ko e lava eni e taʻu ʻe taha. Pea ko ʻetau talanoa manatu ki ai, ʻoku ongo pē hotau ngaahi loto. Ka naʻe tokoni pē ʻa Sihova ke fakalotolahiʻi e Palēmia mo e Puleʻanga pea mo e kakai e fonua ke tau fakahoko pē hotau fatongia ʻo fakatatau ki he ʻaho, ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki ʻo tau ikuna ʻi he ʻaho ni. Ko ʻene hoko mai ʻa e ngaahi fakatamaki, ne tuʻu fakataha mai ai ʻa Taumuʻa mo hono ngaahi kupu fekauʻaki, ko e fakahoko ʻo e ngaahi fatongia, ko e tukupā mo e kovinānite kuo nau fai mo e ʻOtua, ʻo hangē ko e vakai ki he ngaahi fatongia, Potungāue Meiteki, mei he Talēkita ʻo e Vaʻa Vakai Matangi, ʻOfa Faʻanunu. Komisoni Fakamafola Lea Tonga, fakafou ʻi he Letiō Tonga. Vaʻa Sioloki, mei he Talēkita Taniela Kula. Mo e anga ʻo e ongoʻi ʻa e ʻEiki Minisitā ki muli, Fekita ʻUtoikamanu. Taimi ko ē ʻuluaki pā pē ko ē ʻa e ʻaho ko ia he efiafi fakafuofua ke ʻosi ko ē ʻa e 5. Pea naʻa ku ʻi he feituʻu kehe, pea mo e hoa he taimi ko ia. ʻA ia ko ʻene hoko mai pē, naʻa ku ʻosi fakakaukau mai pē ki ʻapi ngāue he taimi ko ia. Pea u fakatokanga atu leva ki he hoa ma fakalea atu leva ki he niʻihi naʻa ma ʻi he feohiʻanga ko ē naʻa ma ʻi ai, te ma foki. Pea ko e ma aʻu ko ē ki he ma meʻalele ko e pā toʻoua mai ia ko ia ʻa e moʻunga afi. Taimi ko ia kuo u ʻosi fakakaukau mai pē ki ʻapi ngāue, taimi tatau pē kuo u fakakaukau, ko e meʻa naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, pe ʻe lava ke ʻi ai ha faʻahinga meʻangāue ʻe haʻu mei he fale motuʻa ki hotau fale foʻou, koeʻuhi ke fakahoko atu mei ai ʻa e fakamafola lea ʻo ka hoko ha faingataʻa he taimi ko ia. Taimi ko ia foki ʻoku teʻeki ke fuʻu haʻu ko ia ke kiʻi lōlahi mai ko ia ʻa e ʻalu hifo ko ia ʻa e efu mo e makamaka. Kae kei lele mai ko ia ʻi Fanga, ʻoku ou fanongo leva kia ʻUluakimata ʻi he letiō, ki heʻene fakamatala, mahino kiate au e ngaahi meʻa naʻe hoko. Pea taimi tatau pē, paasi ange leva ʻe ʻUluakimata kiate au ʻa e letiō, tatangi ʻeku telefoni. Ka koeʻuhi ko ʻeku fanongo ko ia ki he letiō, ʻoku ou ʻosi mahinoʻi leva ʻa e faingataʻa ʻoku hoko he taimi ko ia. Pea ko e meʻa leva naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, ʻoku fiemaʻu ʻe ʻUluakimata ʻeku tokoni. Pea u hoko ʻalu atu leva ʻe au, ʻi he taimi ko ia mei he telefoni, ʻa e fakahinohino e kakai e fonua, ki he ngaahi feituʻu ʻoku māʻolunga. Ka ʻoku ʻi ai pē fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi taukei mo e ngaahi polokalama ʻoku tau fengāueʻaki ai, pea mo e Potungāue MEIDECC, ʻi he ngaahi taʻu kotoa pē ʻo ʻetau fengāueʻaki, hangē pē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi, ʻi tautolu ʻetau ngāue mei he fakamafola lea. Ko e ngaahi naʻinaʻi mo e ngaahi faleʻi angamaheni kuo tau ʻosi maʻuloto ʻa e ngaahi feituʻu ke hao ki ai. Naʻe haʻu pē ʻotomētiki ki heʻeku fakakaukau, ko e ngaahi meʻa ia ke fakahoko, ko e faleʻi leva e kakai e fonua, ke nau fakavavevave leva, ʻoua te tokanga ki ha meʻa ka nau feinga ki he ngaahi feituʻu mo e ngaahi ʻēlia māʻolunga ko ia, kau ai ʻa Mataki ʻEua. Pea hoko atu ai mo e ngaahi fakamatala, ʻi he taimi tatau, ʻa ia ʻoku mahino kiate au, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke panic e kakai, kae nōmolo pē e fakakaukau. Kae fai pē taimi tatau ʻoku ou fakamatala pē kae hanga pē he hoa ʻo hikihiki mai pē mei heʻene telefoni ʻo fakahinohino mai pē kau e ngaahi meʻa ko ē ke u hanga ʻo fakamatala mai ai ko ē ki he ngaahi faleʻi ko ia ki he kakai ko ia ʻo e fonua, ngaahi feituʻu ke nau ʻi ai. Pea kau ai pea mo e fiemaʻu ke mavahe ngaahi vaka ko ia ʻi tahi, kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo ofi he ngaahi mataʻāfanga, ke nau mavahe ʻaupito nautolu ki loto tahi. Kau e ngaahi faleʻi naʻe ʻomai he hoa, koeʻuhi foki naʻe ngāue he vaʻa tautahi he ngaahi taʻu lahi, he kau tau ʻEne ʻAfio. Pea ma fononga mai leva ki heni, ko ʻeku fakakaukau pē naʻa ku sio mai pē ko hotau fale. Ka koeʻuhi foki kuo ʻosi panaki e faingataʻa he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke te lava pea ko e taimi ko ia kuo ʻosi hoko atu hono tukuange ko ia ʻo e letiō ki he kau maʻu mafai. Pea hoko atu leva ki he ma femahinoʻaki mo ʻUluakimata he taimi ko ia, hoko atu e mata e fetuʻutaki he telefoni, fetuʻutaki ko ē ki Fuaʻamotu, pea ʻikai ko ia pē, kau hiki pē ngaahi hingoa kia ʻUluakimata ke fai fetuʻutaki ki ai, kau ai e ʻEiki Minisitā Moʻui, Potungāue Moʻui, ko e ʻEiki Palēmia, ko e Tokoni Palēmia he taimi ko ia, mo ʻenau kau CEO. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku fakamalumalu ki ai ʻa e ngaahi vaʻa ngāue mahuʻinga taha ko ia ʻa e puleʻanga, fekauʻaki mo e hoko ʻa e ngaahi fakatamaki pehē. ʻA ia naʻe fai leva e fatongia he taimi ko ia, mahino kiate au heʻikai ke lava ke toe fai ha ʻomi ki heni pe ʻomi ha meʻangāue ke tau laivi mei heni, mei he fale foʻou. Meʻa pē naʻe hoko ko e aʻu mai pea mo e pule ʻenisinia, naʻe aʻu mai ia ko ia ʻoku ou sio ki ai, hono teunga, naʻe toki aʻu ia mei ʻuta. He taimi ko ia ʻo fakahoko mai pē te ne feinga pē hono lelei taha ke fakapapauʻi ʻoku lele houa ʻe 24 pē ʻa e letiō. Tokotokoto pē mo ki lalo ʻakau ʻi ʻapi. Taimi nounou pē mo e ʻuluaki pā ko e meʻa naʻe pā, ko e leʻo lahi. Fakakaukau pē au ke ʻikai lava ke vave ke tō mai letiō. ʻE tō mai ko e letiō fakamoʻui ia. Meʻa pē naʻe fanongo ki ai ko e tā mai motuʻa ki he letiō. Ko Ko ʻeku ʻosi hake pē au ʻi ʻAtatā. Pea ko e fakakaukau pē ia au, ko ʻeku pē naʻe lahi e fānau. Mo e kiʻi tuofefine ʻe toko tolu. Mo ʻemau kiʻi pusiaki ʻe taha. Tangi faʻē ke nau lele ki moʻunga. Mo e kiʻi tokoua ʻe toko taha. Naʻa ku kiʻi tokoua fua mo e kiʻi pusiaki. Kei pēpē. Lele mo ia ki moʻunga. Fekau e fanga kiʻi tuofefine ʻe toko tolu ke nau lele. Kau nofo feingaʻi atu ʻeku faʻē. Taimi tatau, kei ʻanganoa foki faʻē te ke aʻusia ngaahi meʻa fakatamaki pē. Kei hulu faʻē, tātāpuni e fale. Fakamaau ʻene ngaahi koloa. Meʻa pē naʻa ku fai ko ʻeku nofo ia. Fakakolekole ke, ʻuhinga fakakolekole ke haʻu ke ma ʻalu. ʻOua te tokanga ki ha veve. Fakalotolahi pē ki ai ʻo ma ʻalu. Ko mautolu naʻe taupotu he faʻahi ko ē naʻe hake pē au. Pea lolotonga ko ē uina e fekau ʻe he kaungāʻapi, nau lele ki moʻunga, ʻuhinga ko au naʻa ku fanongo he letiō. Lahi taha naʻe ʻikai ke fuʻu ʻilo tokolahi ki ai. Pea naʻe ʻi ai mo e kiʻi fānau pē naʻe ʻi ʻapi, nau faʻeva. Fekau takitaha lele ki hona ʻapi ʻo tala ke lele ki moʻunga. ʻA ia ko e meimei toki lahi ia hono ʻilo ʻe he ʻū fāmili. ʻA e meʻa ko ē naʻe tala mai ko ē he letiō. Ko ʻeku manatuʻi lelei, naʻa ku lolotonga ʻi ʻuta au, ko ʻeku foki mai mei ʻuta. ʻOku aʻu mai ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e sola ko ē ʻi Vainī. ʻOku ou sio mai ki he kakai ʻi Nualei ʻoku nau ʻalu hake ki tuʻa mo honau ngaahi fale, ʻo sio ki ʻolunga ki he langi, ē? Pea u fakatokangaʻi leva he taimi ko eni ʻasi ko ē e konga ʻao ko eni ko ē, ʻe meimei hangē ko ha konga ʻao mana pe ko e thunderstorm, ē? ʻAlu ki ʻolunga ki he ʻatā. Mei he direction ko eni Moʻunga Afi. Pea u afe leva ki he tafaʻaki ʻo hopo ki tuʻa mei he meʻalele. ʻO feinga ke u faitaaʻi e meʻa ko ē naʻa ku vakai ki ai, ke ʻave ki Fuaʻamotu ki he kau ngāue ke nau sio ki ai. ʻOku pehē pē ʻemau faʻahinga, ʻemau founga ngāue. Ko e meʻa pē ʻoku te lava observe pe te sio ki ai, ʻa e faʻahinga feituʻu pē, pau pē ke te lipooti mai ki he headquarter, ē. Ko e lolotonga ko ē ʻeku tuʻu ko ē feinga ke u faitā mo e. Ko e hoko ko ē pā ko eni ko ē fai, ē? Pā leʻo lahi ko ē Moʻunga Afi ko ē ne uesia ko ē fanongo. Haʻu fakataha pea mo e foʻi ʻea ia. Foʻi pressure wave ko ē ʻoku haʻu ko ē mei foʻi hangē ko e explosion, ē? ʻO foʻi taimi ko ia ne kiʻi ueʻi mei te fake ki he meʻalele. Ngaahi foʻi foosi ko ē ne hanga ko ē, ē? Te ke lele mai kita ki mui mei te tuʻu, ʻikai ke te lava tuʻu fakalelei he. ʻO vakai atu ki he direction ko ē Moʻunga Afi ē. Kamata ko ē ke fakaʻuliʻuli mai ko ē, ē? Pea ʻasi mai mei ai e haʻu ko eni e manupuna, ē? Ko e te ke usi he mamata he manupuna tokolahi mo eni nau haʻu ko ē mei tahi, mei ʻōseni. Haʻu ko ē mei tokelau, ē? Foʻi taimi pē ko ia, ʻoku ou telefoni pē he taimi pē ko ia ki Fuaʻamotu, ko Selusalema Vite pea mo Sitami Papaea, ongo ʻōfisa fakamatala ʻea naʻa na ngāue he taimi ko ia. ʻO ʻaleti atu kia naua ke na issue e urgent tsunami warning, ē. Kia maua au ʻikai ke pē ʻi ai ha pressure ia. ʻOku ou fakafetaʻi pē au mau kei moʻui. Pea ko e meʻa mahuʻinga pē, ke ʻi ai pē ʻa e ʻea ke tau kei mānava ai. Ki he ʻū ngaahi nāunau ʻi māmani, tau toe lava pē tautolu ngāue, tau toe lava pē tautolu ngaahi. Ko e fakafetaʻi pē eni ʻaʻaku ki he ʻEiki ʻene ʻomai ha faingamālie ke mau kei moʻui. Ko au pē mo ʻeku mali mo ʻeku fānau. Ko e foʻi, ʻikai ke pē ʻi ai ha pressure ia. Ko e foʻi fakafetaʻi pē. ʻOku ʻoatu pē ʻa e ʻofa lahi atu ki he Tonga kotoa pē. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. Koeʻuhi neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko mai, pe ko ha fakatamaki, pe ko ha pole ki he moʻui. ʻOku ʻi ai e tui mo e falala ʻe tokonia ʻe he ʻOtua, pea tokonaki mai, ʻa ia ko e meʻa pē ia ko eni naʻe hoko ko eni ʻi he hoko ko eni e fakatamaki. Neongo ko e pole lahi ki he puleʻanga mo e ngaahi fāmili. Ka ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki, ʻoku mahino mai ʻa e mālohi ʻa e tui mo e falala ʻa e kakai ki he ʻOtua. Pea hā ʻa e resilient ʻa e kakai ʻi he hoko mai e ngaahi meʻa ko ia, pea lava pē ke toetuʻu hake pē ʻo hoko atu ʻa e moʻui neongo ʻa e faingataʻa ʻoku tau tofu kātoa ai. Ko hono moʻoni, ʻoku te toki tangutu kita he taimi ni ʻo fakakaukau atu ki he ngaahi meʻa naʻe hoko. Mahino foki naʻe aʻu mai e tahi ʻo toki mate mai e tahi he Lautohi Puleʻanga ʻAfasi. Tau kau tautolu he ofi ʻaupito ki he ngaahi matāfanga. Ko te toki nofo kita ia ʻo ngaahi fai e ngaahi fakaʻekeʻeke pehē ni. Hangē te toki fakakaukau ki he taimi faingataʻa ko ē naʻe hoko. Pea te toki ongoʻi hake kita ʻoku te hangē ʻoku te māfana he te manatuʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē naʻe ʻikai ke te ongoʻi kita ia ha ilifia. Ka ʻoku te māfana pē ʻoku te ongoʻi houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e ngaahi loto ʻoku maʻu, ngaahi fakakaukau ʻoku maʻu, ʻa e poto feʻunga, ivi, mo e moʻui lelei, ʻi he taimi ko ia ke fakahoko ʻaki e fatongia. Ko e konga eni ʻo e ʻū meʻa lalahi ne hoko ʻi Tonga, ʻi he faingataʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali, 2022. Fakamolemole atu, ʻoku ʻikai ko ha langaʻi mamahi, he ko e ʻaho, he ʻikai ngalo ia ʻi he manatu ʻa e Tonga. Mālō hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ni, ʻi hono tuku atu ʻi he Letiō Tonga, AM 1017, mo e FM 90, kae ʻumaʻā ʻa e Televīsone Tonga. Ka mou meʻa ā.